leikashiya Tangkhul Church Hyderabad wui yaonaobing saikorali ithum hikathā saklāk kahaiya situation atam pung hitharan hili rida ithumna maphaningkhuirarthuda seihā kasā atam hi hithāda YouTube live li sākhavai maphaningsāmana. Kha aya chi, Tuirisingna ili ngahānrāda hithāda sākha maphāmeimarala da ana kahāng atam chitharan chili inala, as hi ithum saikorawui vang mathālāk kahaiya idea akhana, hi sālāksa jo da ali hānglaga hithāda ishiwui church secretary na ngasunlaga yaonaobing saikorali group lila hāngmaronmihaira, nathum saikoranala yangmilākda leira kaji hi shitkasang leichaoda leiya. Ithumna okathuili kazāda leida khalei COVID-19 hiwuili khikha masāmirarsālala, seihā kasā hinala, kala Hyderabad li leida khaleiya ithum saikoranala khipālikha marāsākhavai vang, kakhanang kakazā masamphangkhavai chiwui vang, ithum saikoranala Varivarali seihā sāda, Varivarali ngākmikhavai seihā kasā atam pung akha ngasālāksa kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Hithāda Rick Warren na hānga, "God can handle your doubt, anger, fear, grief, confusion, and question. You can bring everything to Him in prayer," da hānghaida lei. Arui honthot atam hitharan hili, mimao kazālaga zatda leida khalei alung hili, ithum hi ngachee ngachaplāk kahaiya atam pung akha ngasālākda lei. Katharan ithumli rāzānikhala, katharan ithumli kakhanang samphangnikhala kaji hi khangachee, kala wukkhanang sikafu, shimkhur ishi shimkhurli, ishi chinaongarābingli khipāli rāzāsānikhala kaji khangachee ngachaplāk kahaiya atam pung hilāka. Hikathā eina kankhavai khina sārakhala jiakha Rick Warren na kahāng thāda, seihā kasā himangna ithumna kankhuipai. Chieina Varivarali seihā sāda ithumna Varivarana makārmikhavai chiwui vang ithum sāsersa. Hithāda Second Thessalonians 3 verse 3 lila hithāda hānga. Kha Proho hiya ningtongda shitsang kapaiyana. Ana nathumli pangshap mida makaphāwui eina mayonmira, da hithāda Paulna Thessalonian naobingli hāngkahai lei. Varivara ithumna shitsangda leida khalei Varivara hi paiva, ithum katongana chihān kapaiya Varivara lāka. Ithum katongana ning manungkhung eina leikapaiya Varivara lāka. Chieina hikathā makaphā kazat chiwui eina, kala hithāda ithum ngachee ngachaplāk eina, sifulāk eina pamda leida khalei alung hitharan hili, Varivarali seihā sāda, Varivarali ngakaoda, Varivarana kanmikhavai atam pung akha ngasākhavai sālāksa kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Ithum saikorana kui mashun zangda Varivarali pangshap pokhuisa. Kasā Akhava Varivara, nawui lumashan leishikhami manga eina, Varivara na, narao ithum saikorali, Varivara Hyderabad kaho apam hili rāchipammida, ringphālāk eina okthui ngasakda, ning manungkhung eina ringngasakda leida khalei chiwui vang nali ningshishi haira kho. Aruihon atam hitharan hili, Varivara COVID-19 hina okathui hupuli ngayaoda, kachot kachāng Hyderabad kaho hilila rāsamphanglāk haira kho. Ithum yaonaobing kachiva Varivara, wukkhananglāk eina, ngachee ngachaplāk eina okthuida khalei atam hitharan lāka. Khipāli shaisi khalei, khipāli ngakaosi khalei, khipāli chihamra khalei da Varivara amai ama maphākhuila, ning manungkhung, malung tuntun shanshanda, Chingri Varena mangasāmkhuida khalei atam hitharan hili, Varivarā nana ithum saikorali ngākkhami tāshungmilāklu. Ithum Varivarā nali shitkasang ngatermei khavai chiwui vang, Varivarā ithum khipālikha kala kashiwui eina marāsi khavai chiwui vang nawui Manglā Kathara china mayonkhamilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda lei. Kala Hyderabad hili pamda leida khalei Tangkhulnao kachivali Varivarā nawui angachāng khayu china khayinmilāklu. Kala Varivarā okathui sākazat zatda leida khalei mimao hinala khipālikha marāsi khavai chiwui vang Varivarā nana ngākkhamilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda lei. Kala Varivarā hithāda nali shitsanglāk eina, chihānlāk eina maphākhui thila Varivarā ning ung vālaga leida khaleiya Tangkhulnaobing kachungkhala leisāda leira. Varivarā athumbing chilila, okathuiwui Varivarā akapakahai chilila machihānlākranu. Okathuiwui ningchuk ningthā chilila depend masāhairanu. Kha rimeikapta Varivarā nali phākakhuiya miphu avāvang sākhavai chiwui vang nawui Manglā Kathara china otram ngathāmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda lei. Athumwui kazat kakar, athumwui kasā khavā kachiva chili Varivarā nana nganingkhammilākta, na khipākhala kaji hi theishingkhuishap khavai, Varivarā amachut avāva ngasākhuishap khavai nawui ngachonkhami chi yaonaobing saikorali tāshungmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda lei. Kala Varivarā hithāda aruihon leida khalei alung hili miphu kachivana Varivarā nali yangkālaga ngakaolākda leira. Varivarā khipākhawui khangakao akhon nali yangkhai kahai masāmilākalu. Nana Varivarā kachichāwui ningkachāng chi nawui kaphaning athishurda poda leida khalei saikorali ngahānkāmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda lei. Kala Varivarā arui atam pung tharan hilila, okathui hili Varivarā COVID-19 na kazāda khananglaga sifulaga leida khalei mi kachungkha hospital li ringalaga pamda lei. Athumli ithumna sāmirarki kaji akhala maleilākmakho. Kha Varivarā nali shitkasanga mi akha ngasāhaoda, nali poda ningtonglāk eina poda leikha nana ngahānkāmira jihaoda Varivarā ithumna shitkasang chiwui alung chili nali yangkālaga ngakaolākda lei. Varivarā, nawui mikyan chi athum saikorali tāshungmilāklu. Athumna Varivarā ngasheilaga, chotlaga pamda leida khalei alungli khangshap khavai pangshap chila Varivarā nana sangmilāklu. Kala Varivarā nawui pāngthei kharei china rāsāzimida, athumlila kharai khavān kaho chi samphangngasaklaga, Varivarā na hiva hikmaheina lei. Na Varivarā ithumli leishi katheiya kasā khavā Varivarā lei. Na hiva ithumli lumashan katheiya Varivarā lāka kaji hi phaptāshingkhuishap khavai chiwui vang nawui ngachonkhami chi athum saikorali tāshungmilu. Kala shimkhurbing Varivarā malung kachā chirina sifurim eina pamda leida khalei athumbing chilila Varivarā na leida leiya kaji hi mamalaingasak khavai vang nana phaningungngasakmilāklu. Athum saikorali Varivarā nawui Manglā Kathara china tamchitheimida na khipākhala kaji machutkakhuiya, kala nali chihānda okathuiya miphu avāva ngasākhuishap khavai nana Varivarā athum saikorali ngachonmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda lei. India apam alung hilila Varivarā kazat kazālaga leida khalei kachungkha leilākda lei. Mi khipālikha Varivarā hikathā kazat hinala Varivarā mibing kachichāwui shitkasang suikatā atam pungla mangasālākranu. Kha Varivarā hithāda leida khalei alung hitharan hili, na khipākhala kaji theishingkakhuiya mi avāva ngasāshap khavai nawui ngachonkhami chi tāshungmilu. Nawui Manglā Kathara china Varivarā ngayurmilāklu kaji hi namingli yangkālaga seihā sāda lei. Kala Varivarā hili Hyderabad li leida khaleiya Tangkhulnao saikorawui vang latluishitta, Varivarā seihā sāmiluishitta lei. Kachichāwui kachot kachāng leida khalei alung chitharan chili, Varivarā nali yangkāda ngakaokakhuiya miphu avāva ngasāngasakmilāklu. Na leilāka da phaningkhuida Varivarā nali chikahāna mi avāva ngasāngasakmi khavai nawui mayonkhami chi tāshungmilu. Kala Varivarā hili pamda leida khaleiya miphu saikorali, Varivara lansin aponglila, kashak kazā aponglila, shanvai chonvai ngavai khavai aponglila, Varivara nana mapaklākla chipemmilu. Nana chipuimilu, kala na leida leiya, nana Varivara ithumli supply sāmihaira da, ning nganungkhung eina pangkashapa yaonao avāva ngasāser khavai, nawui Manglā Kathara china mayonmilāklu. Taihaida leida khalei mirin shongza zatvākida leida khalei ata pamphung tharanlila, mi khipākhalikha marāsāsu khavai, mi khipālikha Varivara kazāt china mahapkhano khavai chiwui vang, nawui Manglā Kathara china mayonmilāklu kaji hi, narao ithum saikorana namingli yangkālaga seihā sāda poda leida khalei akhon hi nana napamli shākāmilu da naming singda sāsāda kapona. Amen. Hithāda seihā kasā atam pung hi, ishi Hyderabad li leida khalei Tangkhulnaobing ithum saikora hapta akhali zimiksho khani thang seihā sākhavai atam pung ngasāsa. Every Tuesday eina Thursday hi sākhavai chiwui vang ithum ngarānda leiya. Chieina atamna pung 8, 8 PM li sāmishonra. Chieina nathum saikoranala link hili zangmishonda ngarummichinglu. Kala coming Friday hi ithum ngaraichā eina Good Friday samphangluishitda leiya. Chieina Good Friday zimiksho thang hon hi, Ajava Church na fasting program ngarānhai kasāna. Kha ithum mi makazip kapai hiwui vang eina ithum executive bingna ngasanlaga kachichāwui room li personal fasting prayer hipa hi khuikāmiser khavai nathum saikorali ngakaoda leiya. Kala Good Friday zimiksho thang hon hi ithumli thānmiki kaji hi Baimibem Shanglaina thānmira. Kala Soni Ungreithing, Home Evangelist na matuimira. Kala Easter Sunday thang hon hi thānmiki kajipa hina Tuiri Singh na thānmira. Kala Pastor na Easter Sunday thang hon hi matuimira. Chieina seihā sak eina ngasoda nathum saikorana honmiserlu kaji hi nathum saikorali hāngkhangaina. Mangphāmeisersa.